Dyma ni felly un o uchafbwyntiau'r diwrnod cyntaf yma yng Nghanolfan Gneifio Meirion, rownd derfynol agored pob gwlad, y trin gwlân, Gwenan Pawai ar y chwith, Aled Jones yn y canol a Ffion Jones. Er bod hi'n bob gwlad, dim ond Cymru sydd wedi dod i'r brig er mwyn herio'i gilydd fan hyn. 6 dafad rhwng 2 gneifiwr fydd yn cael ei ddarparu ar eu cyfer nhw, a mae hwn i gyd yn noddedig gan y Bwrdd Gwlân Prydeinig, wrth gwrs. Felly, pwy fydd yn trin gwlân dros Gymru yn y dyfodol? O hyn ymlaen, mi fydd y penderfyniad yna yn cael ei wneud heddiw a'r beirniaid ar y llwyfan yna, Meinir Evans, Martin David, Bronwen Tango, enwau adnabyddus yn y maes i gyd. A dyma ni ar hyn o bryd rwan, da ni'n bwrw golwg ar Bronwen Tango yn gweld sut mae'n mynd efo Ffion Jones, a hitha bron yn baglu dros i gwaith ei hun yma yna. Mae yna gymaint o heriau o ran sylw, mae rhaid cadw llygad ar y cneifiwr yn ogystal â bwrw mlaen i lapio'r gwlân dan reolaeth hefyd. Dyma ni Ffion yn taflu y gwlân yn berffaith. Mae yna, swn i'n dweud, delfrydol a dweud y gwir. Troi wedyn at Gwenan Pawai i weld be mae hi'n neud. Y gwlân bol yn cael ei roed yn, yn y canol y gwlân, achos mae hwnnw'n werthfawr. Peidio gadael y gwlân mân i fynd mewn, mae, mae hwnnw yn werth rhywbeth gwahanol. Ffion Jones fan hyn yn lapio full blast chwarae teg iddi ac yn clymu, a mae rhaid i'r cwlwm yna ddal. Aled yn y canol yn cael tafliad ardderchog yma. Yr ychydig bach yn hongian dros un ochr efallai, ond mae o'n hen law ac yn brofiadol. Dyna ni'r cneifio drosodd. Rwan mae'r amser yn dirwyn i ben, ac o'n i weld pwy oedd y cyntaf i orffen. Mae Gwenan yn cael chydig bach o drafferth cael trefen ar y cnu dwytha yna er mwyn cael tafliad effeithlon. Mae Aled eisoes wedi gorffen lapio'r cnu dwytha ac yn clirio'r stondin. Felly mae'n edrych yn debyg mae Aled sydd yn dod i'r brig ar hyn o bryd, tra bod y ddwy ferch, wel, ochr yn ochr â'i gilydd o ran amser yn sicr. Mae Aled yn clirio dan y bwrdd yna, mae'r gwlân yna yn gorfod symud yn gyflym ofnadwy dan wthiad y brwsh yna. Fydd ar ei luniau cyn troi rownd i ti. Ond ie, dyma fo, llygad arno fo, dyna fo, mynd i'w luniau, i sortio'r gwlân mân yna. Gwenan Pawai hefyd dan i bwrdd hi yn clirio. Fawr iawn rhwng y ddwy ferch, ond mae Aled yn siŵr o ddod i'r brig. Dyna fo, Aled William Jones, nid am y tro cyntaf, yn codi law yn gyntaf. Llongyfarchiadau mawr iddo fo yn y trin gwlân.